Hake rangchakni takhokchong bukhokchong TMV News and Entertainment Channel nai tongna jotono khakhamte hamjak mung yaporo. Don't do drugs and stay healthy. Knadi takhokchong knadi bukhokchong. Cyberbal existent ebake permanent solution ni meaning tamo ang alu baja sertutui alu bai phantok ser tong ayang thapauta hangke yang phai norok bai kisa kok gerengna hanai amoni meaning tamo tamni bagai asek kebangma buma rok kebangma bupa rok bubagrani logi riwi tong jau cyberbal existent ebake permanent solution amono mane baksa ke seat hane wan sugu baksa ke power hane wan sugu hinke actually omoni meaning tamba jeng tabuk chini o hawo tong tutui se jeng phatar hani borok hai ang khoroksa khasi juk tongmani o hawo phai khasika tamni hinmale kabangma chini borok o hani indigenous tong tutuise o hani mane tamchung malik tutuise o hani ingot tutuise odikar chini buise chungno mane buire kheche chung ma chau buire yangge chung ma chaya norok budu bujikha abono meaning jeng abon bageno fight khai tongo bubagran logi ri tongo hor sal jara bujiya rok norok bujidi tomungno norok oje nono kusubui janai nono tabuk kusubui chai tong nono chari tong no tabuk do tabuk nono chari tongo ulo nono kusub chawi nini thui pranoi pura nono bisnau khiklai nung lengplar nai nono lengplar nai angbele leng tongo topna ang chai togoi tongo je manti manyatui norok bai kok sana bagai bujikha ke bon bagai no angke khasi juk oro phai khasika bon bagai no ang ani tam janai ang seat nangya chair nangya post nangya ang je mansak thinang ni bagai ang coba khanyai ang leader na nangya chair asuk na nangya nogo chair kabangma tongo ke ani moto nobo ang bubagra ni logi je man maya sak logi ri tongnai chini permanent solution ni bagai permanent solution manmani yak olongkai norok tam khlai nyamsung khlai di asung nokok joto na hambai
Sa đó nè